Musica Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Saluto Oggi siamo su Foxlight Vabbè, questa parte ve la toglierò, quindi possiamo parlare Cosa ha detto? Eh, ragazzi, ok, ok, adesso invito la Sassi Oggi faremo il video delle nuove macchine su Foxlight Saranno già uscite da un giorno, due giorni Però io l'ho fatta adesso perché mi annoiavo di farlo Perché ho un sacco di video da fare Quindi, ok, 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 ok Ok Ma che c'è? Perché ancora stavo bene? Ok Questa parte ve la toglierò Vai Eh, allora, allora, dove andiamo? A Sabria Ti ho visto che là c'è la barca segreta Lì Perché lì c'è un botto di loot Vedi, vabbè E E Non c'è la barca segreta Ma, magari c'è no E se vissi L è la barca L L è la barca di più senza E ci è lo scuso Prova Ma io che ti piace, stopposto Ma non è che Non è che Non è che Usi la M Ma è come se fosse la L E se è un vostro E Non è che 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 Dai, non ho Fai inutile Sobbozzo ma tu non sei picciandosi, come ti sei spicciato? tolle C'è lo squalo C'è lo squalo Ma aspetta, noi dovremmo fare l'episodio delle nuove macchine e siamo andati in questi posti che non ci sono macchine. C'è lo squalo Dovemmo condannare Stai attento Ti salto addosso, stai attento C'è lo squalo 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 Ciao C'è lo squalo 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 Guarda come fai lo con il microfono e come fai lo con questo Questo è come fai lo con questo Ciao Buonasera Come state E questo è come fai lo con il microfono Ammiglia C'è lo squalo C'è lo squalo Buonasera C'è lo squalo C'è lo squalo Sì Buonasera è brutta la vita quando tu non ci sei bro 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 fai caccare perché? perché? perché fai caccare se non l'hai capito eh? ma come? fai caccare fai schifo fai schifo ma come? c'è la zecca ma come? c'è la zecca c'è la zecca c'è la zecca bro sono morta c'è la zecca cosa? siamo in 38 ah no non avevo visto un bene siamo in 98 oh sta zitto arrivare tutto sta zitto arrivare tutto sta zitto arrivare tutto sta zitto wow non c'è ne come non c'è ne come non c'è ne come non c'è ne come si ci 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 non trovo la mia macchina abbastarda no no fra la mia macchina arancione è mia non ci puoi provare ok ma si la macchina arancione è solamente a due posti bene ma fattato c'è un pib vieni sto ribandolo prendo il calcio e la macchina bib fra hai mai babbiato? no guarda tutti babbiano si ahhh carburante ridotto dove è la benzina ho trovato la benzina parlare male di parlare male no dai bravo mamma che è successo? che palle stai macchina del cavolo non piango no no io piango non piango mamma mia non puro lo so lo so non c'è né covid remix non c'è né covid non c'è né covid cari di non c'è né covid se non l'hai capito non ce l'ho non l'hai capito Hanno il gopido lì Perciò spaccare Dov'è la benzina, bro? Seriamente Fai burrette ridotto Porca trota E qui la tende a cerco Bravo, mamma mia Oh Non c'è lei Covid Che vuoi dire? Alla frittella Che vuoi dire? Sei tela? Non frittella No, no, frittella Lucene, qua c'è carburante ridotto Ma che vuoi fare? Fai salire Fai salire Non c'è Ecco, ma se c'è carburante ridotto Come facciamo? Ecco Ok, vieni Questo era di più Un mood flap Non c'è niente Covid Non c'è niente Covid Non si può salire dietro Non si può Come facciamo? Non si può Questa è solamente a due I camionano solo a due I camionano solo a due Perché Non c'è niente Covid Cavolini Oh benzina Maorigine Annon.. Abbiamo fatto Benzina Benzino Belzina Abbiamo fatto Abbiamo fatto Abbiamo fatto Abbiamo fatto Invece Il Avello Abbiamo fatto No Mesmero Ho spiegato ebbe e benzina andiamo mio piedo fate il piede no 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 eh si ma ce n'è covid ce n'è covid c'è uno là e mai mai un abbo ho un'altra macchina però che si può usare toccato cos'è sta propria però macchina macchina più bella del mondo non ce n'è non ce n'è fra tieni ho lasciato la benzina cazzo uno morto fra vieni che palle ho messo più benzina in questa che palle che cazzo fai dice un meritit vanno a prendere il meritit che sto per morire no vieni poi io me le vado ciao ho capito ho capito tutto io che paura bro però quando senti quelle una paura l'acqua e vai muori se è troppo profonda ti avviso vaffanculo ma va no quella me ne devi dire a me non me ne forca nulla nulla ma va io lo sapevo da quando esistite esistite che bellissima quando esistono wow la lambo carburante zero wow qua c'è un po' di carburante no eh non compro no c'è un carburante che navo quanto ci mette oh basta unisimo oh dai di più sui lambo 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 boom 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 sto spiegando tutta la benzina carburante ridotto cavolo dimmi che trovo un po' di carburante qua ah va vero ce l'ho io ho ancora un po' di carburante perfetto ma anche con lo shield funziona proviamo no ah no ha hadimmi che sarebbe stata la cosa più bella del mondo carburante non più ridotto ma che l'ho messo capito ma ne trovo un alto attributes cumple dub che bella sta musca 片 un'altra benzina wow il culo che sta vediamo sta benzina che è brutta perché non c'è più nulla benzina però se l'abbiamo come devi fare gli applausi fortissima benzina no sono in due no sono in due vaffan bagno vaffan bagno bene grazie non lo so qua devo fare il rifornimento non voglio spiegare la benzina che figata con la pompa è finita aspetta ma la pompa come fa ad essere infinita cazzerona come vuoi qui ma la vado non punta alla macchina non punta alla macchina punta alla terra è lato dove è la lambo ok tu vaffan bagno tu vaffan tu vaffan è il trap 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 con la voglia però che genio basta è il trap del cazzo siete le coglioni del cazzo non dovete esserci in questa partita coglioni del cazzo ti ammazzavamo che è? che cazzo è Luca fa? è schifo che voglio di fare ti ammazzavamo